Proszę Państwa, 10 maja odbędą się wybory prezydenckie, a w tych wyborach, wyjątkowych wyborach prezydenckich w 2015 roku zgłosiło się wielu kandydatów tak zwanych antyestablishmentowych. To polega na tym, że są to kandydaci spoza obecnego układu władzy, głównie władzy partyjno-sejmowej. Chciałbym Państwa gorąco zachęcić do tego, żebyście wsparli swoim podpisem każdego z tych właśnie antyestablishmentowych kandydatów. Możecie spokojnie się podpisać na każdej liście, ponieważ taki podpis oznacza, że chcecie Państwo, żeby ci ludzie mieli możliwość wystartowania w wyborach i tym samym, żeby mieli możliwość zaprezentowania swoich poglądów dla szerokiej publiczności podczas obowiązkowego tak naprawdę czasu antenowego. Wspomóżcie, proszę Was, żebyście wspomogli każdego z tych kandydatów, żebyście zbierali podpisy, żebyście sami się podpisywali, poproście swoje rodziny, swoich najbliższych przyjaciół, pomóżcie tym kandydatom, pomóżcie też i nam. Zróbmy wszystko, żeby ta grupa, która walczy naprawdę o ludzi, nie grupa polityków zawodowych, tylko grupa, która wywodzi się tak naprawdę z nas, miała wreszcie coś do powiedzenia, a może przypadkiem spowoduje to nasz przyszły wielki sukces. Dziękuję bardzo. Panie pośle, cokolwiek byście nie zrobili, tej siły już nie powstrzymacie.